сказали, что мы будем копать окопы далеко от передовой. Передовой. Prajurit Angkatan Bersenjata Ukraina yang ditangkap Vitali Polski menceritakan bagaimana dia sampai di garis depan. Rekamannya diunggah di akun Telegram @mod_Rusia pada Selasa 6 Agustus 2024. Polski menceritakan bagaimana ia direkrut paksa dan awalnya dijanjikan hanya akan berada di gunung. Namun pada akhirnya dia dilemparkan ke medan perang. Saat maju ke kelompok depan, Polski mendapat tembakan mortir dan kemudian ditangkap oleh tentara Rusia. Vitali Polski tidak mengerti arti berada di garis depan. Tahanan tersebut mengungkap hal biasa di jajaran orang Ukraina yang dimobilisasi. Menurut tawanan perang, banyak orang yang dimobilisasi melarikan diri, hanya barang-barang berserakan yang tersisa dari mereka. Стреляли минометами. И мы попал, капитан там валялся, его оглушило что там еще, убитый был. Мы вдвоем попали в посадку, и нас там сразу ваши приняли. Первого повели, а меня метров за 200 сзади начали вести. Ну, когда командование бывает хорошее, но это редкость. А вот и мы тоже не можем понять, какого нас туда закинули. Какого черта нас там оставили? Мы вообще не должны были на передовой быть. А у нас ноги сюда че подернули. Там одни шмотки лежат, но оставались. Таким, как я, сидеть дома надо. Все уже. Мы уже свое отвоевали, говорится. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.